Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob mov tshua, tsoom nkauj tsoom muam tsoom phooj ywg, peb tsoom Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws. Kuv lub npe hu Ntxoov, hnub no kuv los mus qha txug, qhia tsim tsiaj ntawv Hmoob ntxiv, qha tsim tsaj ntawv Hmoob ntxiv. Nej los yog mej lug nrug kuv saib ua ke na cov phooj ywg kwv tij Hmoob, seb mej xav li cas. Peb cov ntawv Hmoob mas peb ua tsaug rau peb cov plaub tug tuab neeg no, yog cov pab peb tsim ntawv Hmoob na. Mas kuv yuav tsis los mus hais tsis ntau, lwm hnub kuv mam kaw daim cassette los yog kaw daim video los mus tham txog cov no rau, tab sis mas hnub no kuv tsuas muab daim duab, cov duab no rau peb saib peb pum xwb. Xyoo 1951 rau 1953, nyob rau teb chaws Laus, mas plaub tug tib neeg no na, xws li tus ib yog Txiv Plig Nyiaj Pov. Nws no nws daim duab los daim duab hnav khaub ncaws Hmoob na. Tus ob yog xib hwb xws li Doctor Linwood Barney, nws nyob Amelikas, nws tuaj rau teb chaws Laus, nws tsev neeg hnav rooj tshoj Hmoob na. Ho Txiv Plig Nyiaj Pov mas nyob Fab Kis teb tuaj na. Doctor Linwood Barney no yog tus xib hwb tuaj teb chaws Amelikas tuaj rau teb chaws Laus tuaj pab peb Hmoob. Tus no yog ib tug Doctor William Smalley na, nws yog tus kws txuj txhais tau tias nws paub muab suab rau tej lus yuav hais li cas, tus tsiaj ntawv twg nws hais tau lub suab rau peb cov lus Hmoob, los yog tsis yog lus Hmoob xwb, lus dab tsi los nws paub muab suab. Ces no yog Doctor William Smalley. Tus no yog Doctor Renato Martino, nws yug nyob teb chaws Italy, tab sis nws tuaj mus nyob rau ntau lub teb chaws tau pab tib neeg. Ces nws yog ib tug uas pab nyiaj na. Ob tug no yog, tus no txiv plig, tus no xib hwb, tus no yog tus kws txuj, tus no yog tus txiv plig uas pab nyiaj. Tom qab tsim tau lawm, nws pab nyiaj tuaj ua phau ntawv no qhia rau peb Hmoob nyob rau teb chaws Laus. Yog li ntawd peb thiaj paub ntawv Hmoob thiaj muaj, ces txiv plig Nyiaj Pov lub npe nyob qhov no na, ntawv Fab Kis na, yog phau ntawv uas tus no pab nyiaj tuaj tom qab lawv mus tsim tau, tsim tau muab tau suab tag lawm luam ua phau ntawv. Ces yog tus no tus pab nyiaj tuaj luam phau ntawv na. Ces ntawm no kuv sau li doctor, kuv sau tus do rau tus to na, xws li Doctor Linwood Barney, Doctor William Smalley, Doctor Renato Martino. Ntawm no tus lo lo tias ro na, lo lo ro, lo lo ro, tus no tus R lus Amelikas, ces Doctor Renato Martino. Kuv hais li no xwb, ua tsaug rau cov no pab peb Hmoob. Yog tsis li ntawd ces peb Hmoob tsis muaj ntawv Latin los mus kawm. Ces niaj hnub no peb yeej yuav muaj tab sis nws tsis yooj yim li cov no na. Xws li teb chaws Vietnam, teb chaws dab tsi los yeej siv ntawv Latin, teb chaws Amelikas los siv ntawv Latin, teb chaws dab tsi los siv ntawv Latin na. Mas peb pheej tias ntawv Amelikas no tab sis tiag tiag mas yog ntawv Latin no. Ntau lub teb chaws, teb chaws Laus, teb chaws Vietnam, teb chaws Suav, ntau lub teb chaws puav leej siv ntawv Latin vim yog ib co ntawv uas siv yooj yim thoob ntiaj teb. Cov no tuaj pab tsim ntawv Hmoob rau peb, peb thiaj muaj ntawv Hmoob kawm nyob txhia lub teb chaws. Ib kauj tsuam rau peb Hmoob los mus rau txoj kev vam meej. Ua tsaug rau cov no. Peb los mus saib na, qhia tsim tsiaj ntawv Hmoob ntxiv, qha tsim tsaj ntawv Hmoob ntxiv. Ces qhov no mas peb yuav pum tau tas, los yuav pom tias cov daj daj los yog dlaj dlaj na, mas yog peb Hmoob twb niaj hnub siv na. Cov no, cov liab liab no mas yog kuv tsim na. Vim li cas kuv thiaj los mus tsim? Peb Hmoob nyob rau tiam no peb nyob ntau lub teb chaws mas peb yuav los mus hais lwm yam lus na. Mas yog peb hais tsis tau lawv lub suab cov lus ntawd xws li lus Amelikas, peb yuav hais lo lus ntawd, peb yuav qhia los peb qha rau peb tsoom Hmoob na kawm. Hais lub suab tsis tau na, peb muaj ntawv tsis txaus, peb tau tsim cov tsiaj ntawv no los mus pab kom peb hais tau lus, peb thiaj Hmoob thiaj kawm tau lub suab ntawd. Saib mus peb mam xyuas seb nej xav seb puas yog, tab sis kuv xav tias peb tau txuas ntxiv rau kom peb thiaj hais tau lus. Saib mus na, peb paub lawm tias lub sij hawm cov no txuas na, Mus tag nrho muaj 17 tus tsiaj ntawd, cov no mas hu tsiaj ntawd txiv os, muaj 17 tus. Cov ib tug ib tug mas muaj 17 tus na, lub sij hawm cov no txua mas, cov no txua na, mas muaj 17 tus no xwb. Cov tsiaj ntawd ib tug ib tug ntawv Hmoob na, xws li tus co, do, fo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo. Ces peb saib qhov no, peb yuav pom los yog peb pum tau tias muab cov no los mus txua cov tsiaj ntawd ob tug ne. Peb saib no ne puas yog? Peb saib no ne puas yog? Muab cov saum no nkaus xwb os. Muab 17 tus no los mus txua ntxiv xwb na, kom tau lwm lub suab ntxiv xwb na. Xws li peb saib no puas yog? Tus co, tsuas tus ho puas yog? Co ho cho, do ho dhro, ho lo hlo, ho mo mho, ho no no, ko ho kho, mo lo mlo, no co nco, no ko nko, no to nto, no qo nqo, no ro nro, no to nto, no yo nyo, po ho pho, po lo plo, qo ho qho, ro ho rho, to ho tho, to so tso, to xo txo, xo yo xyom. Tag nrho cov ntawv Hmoob cov no mas yog ob tug na, uas tsiaj ntawv txiv ob tug sib ntxiv. Ces puav leej yog muab cov no na, peb saib os, muab cov no los mus txua xwb ne puas yog? Muab 17 tus no los mus txua ua cov ob tug, ces mam txua peb tug plaub tug tsiaj ntawv txiv. Cov no mas hu ua tsiaj ntawv txiv ob tug sib ntxiv, tsiaj ntawv txiv ib tug. Ces peb saib mus na, yog li ntawd yog peb muab cov no los mus txua, ces tseem tau tsiaj ntawv txiv ntxiv rau thiab, ces peb thiaj hais tau lwm yam lus tsis meej meej los kom yuav hais tau ze rau qhov ntawd peb thiaj kawm tau lus. Peb saib mus. Vim li ntawd, cov daj daj no mas peb Hmoob twb sib sib na, peb txuam tom qab cov no na, txua tau cov tsiaj ntawv tag mas peb muaj tsis txaus. Ces peb Hmoob twb txua cov no los mus siv niaj hnub no los, peb twb paub puas yog? Peb paub cov no peb Hmoob siv na. Tab sis tam sim no kuv los mus txua cov liab liab los cov lab lab na, kuv mus txua cov no na. Cov no kuv txua kom peb hais tau lwm yam lus thiab. Ces tsis hais koj thiab tsis hais kuv, peb yeej muab cov no los mus txua tau. Vim cov no na twb txua tau lawm, ces peb los muab cov no txua ntxiv xwb. Ces zoo li cov no thiab, ces peb txua ntxiv xwb. Ces peb txua li cas? Saib ntawm no na, tus fo rau tus lo ne puas yog? Ces nyob saum no ne puas yog cov no na? Fo lo flo, tus fo rau tus lo ces peb fo lo flo, fo lo flo. Tus ko nyob no ne puas yog? Rau tus lo peb hu ko lo klo, ko lo klo. Tus to ne puas yog? To lo, to rau tus lo ne puas yog? To lo tlo, to lo tlo, to lo tlo. Tus vo ne puas yog? Vo rau tus lo ne puas yog? Vo lo vlo, vo lo vlo, vo lo vlo. Tus no rau tus zo puas yog? No zo ngo, no zo ngo, no zo ngo. Ok, qhov no na, mas kuv muab lo lo ro, lo lo ro no na, vim tsis muaj ib lwm tus tsiaj ntawv los ua li na. Ces peb muab lo lo ro, lo lo ro, vim peb tsis muaj tus tsiaj ntawv uas tus nplaig ntog ntog na. Ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces peb muab tus lo lo ro, lo lo ro ua tus ro, ob tus lo ua ke ces ro no na. Ntxiv mus, muab rau tus ko, tus ko nyob twg? Tus ko no puas yog? Tus ko no rau tus lo, rau tus ho puas yog? Ces peb tias ko lo ho klo, ko lo ho klo, klo no na, klo no na. Ntxiv mus, tus to rau tus lo rau tus ho, to lo ho thlo, to lo ho thlo, thlo no na. Cov no mas yog tsiaj ntawv niam lawm los yog tsiaj ntawv nam lawm na? Tsiaj ntawv nam lawm. Ces peb yuav hais lo lus tias iau, iau no peb hais ua li cas? Peb tsis muaj tus tsiaj ntawv no, ces kuv thiaj tias tus i rau tus au, ces ia, iau, iau no, iau, iau no, iau, iau, iau no na. Vim peb tsis muaj tus iau, vim li cas kuv thiaj tias peb yuav tsum muaj tus iau, peb thiaj hais tau ib lo lus ntxiv. Muab tus i rau tus eeb, ien, ien no, ien no na, nyeem tias ien. Ces peb yuav tau txua tsiaj ntawv niam ntxiv thiab, cov no mas tsiaj ntawv txiv os. Peb txua tsiaj ntawv niam ntxiv os. Mas nej mam saib mus saib lwm hnub nej txua li cas ntxiv los qhov ntawd nyob ntawm nej, tab sis kuv xav tias peb tau txua cov tsiaj ntawv ntxiv, peb thiaj hais tau lus ntxiv. Kwv tij Hmoob, nej xav na, qhov no yog cov cim na, kuv sau tias cim, ib txhia tias cas kuv hais tias cim. Cov no mas nws tsis muaj nyob ntawm 17 tug na, nej saib os. Tus cim siab, cim neeg, cim ntuj tsis muaj nyob saum no na, ib pliag kuv mam tham ntxiv. Peb saib mus ntxiv. Yuav hais li cas? Qhov no mas peb Hmoob twb siv na. Qhov daj los qhov dlaj no mas peb Hmoob twb siv os. Xws li peb Hmoob tom qab uas txiv plig lawv tsim tau peb tsis muaj lo lus no na. Peb tsis muaj na. Ces yog nws Hmoob thiaj muab tus do rau tus lo ne, yog vim tab kuv twb hais yog tus do rau tus lo ces do lo dlo, do lo dlo. Ces peb hais lo lus tias dlej, dlub, dlawb, ces peb tsum muaj do lo dlo na. Dlej, dlub, dlawb. Tam sim no peb los hais tus fo lo flo, fo lo flo na, fo lo flo na, fo lo flo. Tus fo rau lo ces flo puas yog? Flo. Lo lus Amelikas tias fly. Ntawm no lus Amelikas na, fly, fly, ces txhais tias ya los yog yaa. Yog peb tsis muaj tus fo lo flo, ces peb hais lo lus Amelikas lub suab tias fly no peb ua tsis tau li na. Ces tus fo rau tus lo ces tias flo, ces flo, fo lo flo, rau i cim mus ces tias fly no na. Fly no ces txhais tias ya los yog yaa ne puas yog? Yog li ntawd tus fo lo flo, peb tsum muaj peb thiaj hais tau lo lus Amelikas lub suab tias fly, fly txhais tias ya. Ntxiv mus, tus ko lo klo, ko lo klo, ko lo klo no puas yog? Peb tsum muaj tus ko lo klo, ko lo klo. Lus Thaib tias kloos thej, kloos thej, peb tsum sau ko lo klo, oo cim mus ces kloos thej. Lub nroog kloos thej, teb chaws Thaib na. Ntxiv mus, peb hais lo lus tias strong, xws li lo lus tias strong no mas tias muaj zog na, los yog muaj zug na. Yog peb tsis muaj tus to lo tro, to lo tro, ces peb hais tsis tau strong. Txawm tsis meej meej los peb tsum hais kom ze li ntawd thaum peb los kawm lo lus Amelikas thiaj hais tau lub suab. Ces strong, strong, strong no na, strong, strong, muaj zog na. Ntxiv mus, tus no zo ngo, no zo ngo. Peb hais lo lus tias dev tom nkig nkaug, dev tom nkig nkaug. Yog tsis muaj tus no zo ngo, no zo ngo, ces peb hais tsis tau, vim peb tau muaj tus no zo ngo, peb thiaj li hais tau lo lus tias dev tom nkig nkaug, los yog lo lus Los Tsuas hais tias ngas, ngas ib yam li zoo nkauj na. Txawm tsis meej meej los kom lub suab nws ze, mas peb tsum muaj tus no zo ngo mas thiaj tias ngas, ngas laim, txhais tau tias zoo nkauj heev. Ntxiv mus, tus lo lo ro, lo lo ro, lo lo ro. Tus ro no mas lus Amelikas yog tus r na. Peb tsum muaj tus lo lo ro, lo lo ro. Ces xws li lo lus no mas tias room, room no yog lus Amelikas na. Room, ces yog ib chav lawm, lus Laus hu ib hoob. Room, room. Yog peb tsis muaj tus lo lo ro, ces thaum peb mus kawm lus na, peb qhia rau peb cov Hmoob tias ntawm no nyeem hais tias room, peb yuav sau ntawv Hmoob li cas? Peb sau tsis tau li, peb tsuas muaj tus lo xwb ne peb. Peb ntawd ces peb pheej tias loo, loo no xwb tsis yog lawm, yuav tsum tias room, yuav tsum muaj tus ro los yog tus r, tus ro. Ces qhov no lo lo ro, lo lo ro, tsuas oo cim mus ces room, room no na, ntawm no nyeem tias room, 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 chav tsev. Kwv tij Hmoob, cov no yog cov kuv tsim na, vim peb tau los hais cov lus yuav tsum muaj cov tsiaj ntawv no ntxiv mas peb thiaj hais tau lus lwm lub suab na. Es qhov no yog qhov kuv tsim ntxiv cov liab liab no na, peb saib mus ntxiv. Ntxiv mus, peb saib no na, cov no peb twb muaj Hmoob twb siv los lawm, cov daj no na, xws li peb cov lus Hmoob tias, ntawm no peb Hmoob twb siv siv os, mas kuv muab ua rau tias tom qab no peb Hmoob twb tsim cov no los ntxiv, tab sis ob tug no mas kuv tsim tshiab na. Peb saib, xws li peb cov Hmoob tom qab no peb tsim los mus ntxiv, vim tias peb Hmoob muaj cov lus no tab sis peb tsis tsim ntxiv ces tsis tau. No do lo ndlo, no do lo ndlo, ces thiaj hais tau tias no do lo ndlo, ndlog, ndluag, lub tsho ndluag lawm, lub tsho ndluag lawm. Ces tom qab no peb Hmoob twb tsim qhov no, peb yeej siv niaj hnub muab siv li os niaj hnub no. Ntxiv mus peb Hmoob tsim qhov no tom qab thiab na, do lo ho dlho, do lo ho dlho, ces hais lo lus tias dla, dluav, dlau, dla ceev ceev, dla ceev ceev no yog. Kuv tsim qhov tshiab no na, ob tug no kuv tsim tshiab los yog tsim tshab os. Ko lo ho klo, ko lo ho klo, ko lo ho klo. Ces peb hais lo lus Amelikas tias crown, crown los kawm tau lub suab ces qhov no tias ko lo ho klo rau au cim mus ces cloud, cloud, mas ze lawm lub suab ze os. Ces crown, crown yog txhais tsis kaus mom huab tais, yog lub kaus mom na. Los yog hais tias cov huab na, cloud, yog peb tsis muaj tus cloud, cloud, ces peb hais tsis tau li na. Ko lo ho klo, cloud, cloud, kaus mom huab tais. Peb hais lo lus tias Trump, ib yam thawj pwm tsav Trump lub npe na, yog peb tsis muaj tus to lo ho tro, tus no mas tias to lo ho tro, to lo ho tro no kuv tsim ntxiv, to lo ho tro tsuas ang cim ntuj ces Trump, Trump ntawm no tias Trump, Trump, thawj pwm tsav Trump. Qhov no yog ob tug kuv tsim ntxiv na. Ces peb muab tus ko, tus ko, rua tus lo, rua tus ho, ces ko lo ho klo. Peb muab tus to los rua tus lo, rua tus ho, ces to lo ho tlo, Trump. Peb saib mus ntxiv. Ntxiv mus tom qab no peb Hmoob tsim qhov no cov qhov daj daj no na, peb cov ntawv Hmoob thaum txiv plig Nyiaj Pov lawv tsiv mas muaj peb tug no xwb, cov dawb dawb no na. Tab sis peb Hmoob tom qab no tsim qhov no ntxiv, tsim qhov no ntxiv na, peb Hmoob twb siv los. Ces no do lo ho ndlo, no do lo ho ndlo. Ces peb lo lus Hmoob hais tias lub fwj dej no na npau ntsov nrhij nrhuj na, peb hais tsis tau. Peb muaj ib lo lus Hmoob tias npau ntsov nrhij nrhuj, ib txhia tias npau ntsov nrhij nrhuj, dlej npau ntsov nrhij nrhuj. Ces peb tom qab no peb tsim tus no los ntxiv. Qhov no yog peb tsim tom qab no na, peb Hmoob twb siv os. Peb saib mus ntxiv, ntxiv mus. Tom qab no na cov no yog cov tsiaj ntawv niam na, tsiaj ntawv niam. Mas tso cov no tsiaj ntawv niam, ib tug ib tug, ob tug. Cov dawb los yog cov dlawb no na, mas yog cov txiv plig lawv tsim na, lawv yeej tsim cov no. Tom qab no peb Hmoob mas tsim ob tug no los ntxiv, xws li tias a, a, ces a, ces peb cov Hmoob tias sau tias yaaj, vaaj, los yog peb hais tias lub npas na, Mas peb tsum muaj qhov no peb thiaj hais tau tias npas no, npas no. Yog peb tsis muaj tus a no ces peb lus Los Tsuas hu npas tab sis peb hu npas. Los yog piv xam peb hais tias nais npab, nais npab no mas peb tsum qhov no mas thiaj li meej zog. Yog peb tsis muaj tus a no ces peb cov nyob teb chaws Los peb tias nais npab, nais npab no xwb na. Tab sis lus Los tiag tiag mas tias nais npab no. Ces peb muaj tus a ces peb thiaj hais tau tias nais npab no, nais npab no, npab no na. Yog peb tsis muaj tus a no ces peb pheej tias nais npab, nais npab. Lo lus npab no mas yog lus Los Tsuas mas txhais tias vwm no. Mas peb tsum sau tias nais npab, nais npab no mas thiaj li yog na. Ho peb sau nais npab, nais npab no ces yog lo lus no mas txhais tsis yog lus Los mas txhais tias vwm no, npab no na. Qhov no peb twb siv na, Hmoob niaj hnub siv os. Qhov no yog qhov kuv tsim tshiab na. Peb saib os, peb saib os. Ces peb muaj tus au xwb puas yog? Peb muaj tus a ib tug au, ob tug ob tug sib ntxiv no, peb tsis muaj peb tug na puas yog? Peb muaj txog ib tug tsiaj ntawd niam, ob tug tsiaj ntawd niam sib ntxiv, peb tsis muaj peb tug. Peb muaj ib lo lus hais tias, lo lus Amelikas video, video no na, lo lus Amelikas na, cov no saib video na puas yog? Video no na, yog peb tsis muaj tus iau, iau, ces peb hais tsis tau tias video. Video, video xwb ne, peb muaj tus au xwb ne puas yog? Video, video, ces mus ces dau no xwb. Hais tsis tau tias dio no, no mas nyeem tias video no, dio no, lus Amelikas. Vim li ntawd kuv thiaj xav tias peb tau tsim ntxiv tso, muab tus i rua tus au, ces peb nyeem li cas? Tus i rua tus au ces nyeem li cas? Iau no na. Tus no peb nyeem ua iau, i rua au ces iau, iau no. Tsiaj ntawd niam peb tug sib ntxiv, iau, iau. Ces peb muab tias video, video, ces mus ces dio no na. Ces peb thiaj tias video, video. Ntawm no tias video, video no, video no, video. Ces muab iau, video, ces mus ces dio. Peb hais tau tias video. Peb yuav tsum muaj tus iau no na. Ntxiv mus lo lus Amelikas tias William, William, William. Peb muaj tus ees xwb na puas yog? Ces peb hais tsis tau tias William, peb Vilees, Vilees, Vilees. Yog li ntawd kuv thiaj pom tau tias peb tsum muaj tus ian, ces muab tus i rua tus ees, ces ian no, ian no na, tus no nyeem ua ian, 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 i rua tus ees ces ian, i rua tus ees ces ian, ian, William ces mus ces lian, William, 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 William no na. Ces qhov no yog kuv tsim na. Yog peb tsis tsim qhov no ntxiv, ces peb hais tsis tau tias William, William, peb pheej Vilees, Vilees no xwb na. Ian, William ces mus lian, iau, video ces mus ces dio. Kwv tij Hmoob, qhov no yog qhov kuv tsim na. Ces tus no peb twb paub tias yog leej twg lawm, nws muab suab li no na. Peb saib mus ntxiv. Qhov no na, kuv hais qhov no me ntsis rau peb na. Peb paub lawm tias cov tsiaj ntawv no yog cov ib tug ib tug kuv twb hais puas yog muaj 17 tug as. Tag nrho cov tsiaj ntawv, cov no muab coj los mus tsim xwb na. Ces cov no cov cim na, yim lub suab, cim siab, cim to, cim neeg, cim ntuj, cim niam, cim mus, cim kuv, cim ua. Cim ua txhais tau tias tsis muaj cim. Lo lus li yog lo lus twg tsis muaj tus cim ces yog cim ua no na. Ces peb saib qhov no na. Peb tug no na kuv tso tias cim, tus cim siab, cim neeg, cim ntuj, mas nws tsis nyob ntawm 17 tug no. Nws nyob nram no ntag, nyob ntawm cov cim no na. Cim siab, cim neeg, cim ntuj. Tab sis nws tsis nyob saum no, nws tsis yog tsiaj ntawv txiv, nws yog cov cim xwb. Xws li tus cim to, cim niam, cim mus, cim kuv, mas nyob saum no na. Nws ua cov cim thiab nws ho tseem yog cov tsiaj ntawd txiv thiab. Ces yog li ntawd thiaj muab coj los mus siv tau ua lwm yam tsiaj ntawd. Tab sis peb tug no na, mas nws tsis nyob saum no. Ces raws li yog peb saib no no ces thaum lawv tsim cov no na, cov no tsis muaj npe hais tias yog tsiaj ntawd txiv na. Peb yuav hais tias npo, tus no peb hu nro, nro, no los tsis yog, rau qhov tsis nyob saum no. Kwv tij Hmoob, yog vim li cas thiaj tsis muab tso saum no? Kuv xav xwb na. Yog lawv hais tias muab ob tug no hu ua nro, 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 tus no hu ua npo, piv xam. Luag twb muab saib lawm hais tias yog tias tus no yog npo, tab sis twb muaj no po npo ne, ces yuav muaj ob tug npo. Peb muaj tus no po npo no los yog tseem muab tus npis no ua tus cim siab no ua tus npo thiab ces cuam tshuam qhov no lawm. Kuv xav xwb, vim li ntawd lawv thiaj tsis muab tus cim siab no los mus nyob saum no na, ua tus npo na. Vim peb paub lawm hais tias nws mus nyob rau cov tsiaj ntawd ob tug, ces yog no po npo ne, tus no tuaj tus npo ne. Ces luag thiaj pom tau tias, pum tau tus no ua tsis tau tus npo, rau qhov tias yog li ntawd no ces tus no twb ua tau lawm, ces thiaj cia nws ua cim siab nws nyob nram no xwb. Ntxiv mus, tus no yog luag muab ua tus nro, nro, tab sis twb muaj tus no to sau ntso no ne, no tus to sau ntso ne, ces luag thiaj paub tias yog li ntawd ces tsis muab los mus ua tsiaj ntawd txiv saum no. Qhov no kuv xav xwb na. Ces thiaj ua cov cim, peb tug no ua cim nyob nram no xwb, tsis nyob saum no na. Ces tsis yog tsiaj ntawd txiv os, nws yog cim xwb, cim siab, cim neeg, cim ntuj no xwb na. Ces kwv tij Hmoob, tam sim no peb Hmoob na, peb Hmoob muab tus no neeg siv coob heev na, muab los mus ua hais tias yog tus tsis, tsis no. Hmoob yeej siv li lawm, Hmoob tias tsis paub no ces Hmoob sau tus no li na. Nws tsis yog ib tug tsiaj ntawd, tab sis Hmoob cia li muab los ua tus hloov lo lus no na, Hmoob muab hloov lo lus no na, ces Hmoob yeej sau ntawv li no ces thoob Hmoob nyob ntau lub teb chaws ntau qhov siv li. Ces peb tsis paub tias yuav li cas, tab sis los thaum sau li no ces peb paub tias yog tsis no na. Qhov no Hmoob siv os, Hmoob niaj hnub siv na. Ces kwv tij Hmoob, peb paub lawm tias qhov no tias cim, cim siab, cim neeg, cim ntuj, nws tsis nyob saum no na. Vim li cas? Yog li kuv saib kuv xav ces yog tim qhov no, twb muaj tus no po npo lawm ces thiaj tsis muab ua tus npo, twb muab tus to sau ntso lawm ces thiaj li tsis muab ua tus nro. Kuv tsuas xav li ntawd xwb, nej mam xav seb li cas, peb saib mus ntxiv. Kwv tij Hmoob, ua tsaug rau koj lub sij hawm. Cov no yog cov kuv tsim txog rau peb na, nej muab xav na, seb puas pab rau peb Hmoob. Peb tau tsim ntxiv peb thiaj li hais tau lwm yam lus lub suab, yog peb tsis tsim ntxiv ces tsis tau. Mas peb tsim, peb tsis txua cov tshiab, peb yeej muab cov ntawv uas txiv plig Nyiaj Pov lawv tsim coj los ua thiab xwb na. Peb yeej muab cov no thiab xwb ne puas yog? Peb muab cov no los mus tsim thiab xwb ne puas yog? Peb yeej tsis muab qhov twg los li os. Peb muab 17 tug no los mus tsim thiab xwb. 17 tug no na puas yog, coj los mus tsim ua ob tug na puas yog? Tsim ob tug. Yog li ntawd kwv tij Hmoob, kuv xav tias fo los flo, fo los flo, ko los klo, to los tlo, vo los vlo, no zo ngo, lo los ro, lo los ro, ko los ho klo, to los ho tlo, i, au, iau, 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 i, ees, ien, ien. Kwv tij Hmoob, ua tsaug rau koj lub sij hawm. Ntawm no na, qhov no yog Hmoob na, no Amelikas na, tus r, tus r, tus nplaig no ntog na, ces no yog ro, lo los ro, lo los ro. Yog leej twg ho xav tias muab lwm tus los tau, tab sis mas kuv xav tias peb tsis muaj lwm tus li lawm. Lo los ro, lo los ro. Ua tsaug rau koj lub sij hawm, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Kuv lub npe hu Ntxoov, nyob zoo.